Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni vakarorogo tiko mai na Radio Fiji One na Domo i Viti, vaka kina vei kemuni na sarava tiko mai na FBC TV. Na gauna vakarautaki ni Vakekeli, da vakavinavinaka tiko ena noda gauna oqo ni tiko na vakailesilesi mai na tabacakacaka ni ovisa ka dau qaravi ira vakatabakidua na gone na Juvenile Bureau, ka rawa ni na veitalanoataki tiko na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Ena vuku tiko ga ni veitabana kece sara ka rawa ni keirau na vakawasea tiko yani na kena matailalai na itukutuku ni Vakekeli ena noda gauna oqo. Jokatama Qio, turaga ni ovisa Jokatama Qio, ni sa bula vinaka. Rawa mada ga ni kidavaki ira na wekada era dau taleitaka na vakarorogo ka ra dau vakatale tiko ga mai na FBC TV. Bula vinaka Nai, ni bula vinaka na turaga kei na marama. O ni sema tiko mai na iwase ni gauna vinaka oqo, da vakavinavinaka tiko vakalevu ni rawa ni da mai veirogoci domo tiko, da mai veirai tale tiko ga. Vakavinavinaka tiko vei iratou na ivakalesilesi ena FBC TV na kena vakatarai tiko na nomuni tabacakacaka ni ovisa me mai tiki tiko ni porokaramu ka rawa ni da mai vakararamataki kina, ka rawa tale ni mai vakamakaresesetaki kina e levu sara na ka e sega ni dau matata tu vei keda. Sa da rogoca oti beka, e vuqa na gauna da mai guilecava tale tu yani, keitou nuitaka ni na siga nikua e rawa ni da mai vakananumi tale me rawa ni da veivuke tu kina na kena maroroi na noda bula, vaka kina nodra bula ira na wekada ra tiko vakavolivoliti keda. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa. Au kila ni daru na tovolea me daru vidavida ni qai tukuni na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, e dua na tabana levu sara e veiqaravi kina, vaka kina na veiqaravi e vanua, e wai, na veitabana. Au kila ni tiko na ituvatuva o kauta tiko mai, a dodonu me na veitalanoataki tale tiko ga na veika me baleta na gaunisala. De rawa ni daru tara mada ga ni vakalekaleka ni bera ni qai golevi tale veiulutaga daru na taleva tiko ena siga nikua. Vinaka vakalevu Nai, vei kemuni na noda ni sema tiko mai, e vica na tikina e vakarautaki tiko mai na siga nikua me rawa ni da mai veitalanoa kina. Dua mada ga oqo na kena kauwai tiko na nomuni tabacakacaka ni ovisa, ratou kauwaitaka tale tiko ga o ratou na veiqaravi tiko ena veitabana ni tukutuku duidui ena noda vanua, vaka kina na lewe ni vanua raraba, ratou tiko na matabose ni veilakoyaki ena gaunisala, na LTA, kei na tabana e qarava na veilakoyaki ena nomuni tabacakacaka ni ovisa, ratou na tabana ni traffic. Na kena sa tubu vakatotolo sara tiko na iwiliwili ni leqa e gaunisala. E dua na yasana keitou sa kauwai tiko kina oqo Nai, kei kemuni na wekada ni sema tiko mai, oqo na toso sobu tiko ga ni yabaki ni bula ni draiva e vakavu vakacalaka tiko e gaunisala. Ni da qai raica na vakacalaka sa yaco oti mai oqo, e sa mai vitu na vakacalaka. E vitu na vakacalaka e yaco oqo, eratou vakauluri tiko kina na yabaki 25 lako sobu. Wili tiko kina na yabaki 19. Sa lai yaco sara tiko na yabaki 19. Da raica ni sa toso sobu tiko ga na yabaki ni bula nodra vakauluri tiko. E so oqo se tara tiko ga na laiseni, rawa ni da kaya se bera ni vakadeitaki ko na provincial license. E sa ra mai vakayaco vakacalaka tiko na noda veigaunisala. Ni yalovinaka na itubutubu, dau ni veisusu vei keda na sema tiko mai, kemuni na draiva na dau vakauluri. E noda itavi kece meda na veitauriligataka na tikina oqo. Se nodratou itavi ga na LTA, sega ni itavi ga ni tabacakacaka ni ovisa, se nodra itavi o ira na vakadewataki itukutuku tiko vei keda na lewe i Viti. E noda itavi yadudua, se o draiva, se o taubale gaunisala, se o pasidia, e tiko nomu itavi ena vuku ni tikina oqo. Meda na qaqarauni kina, ni sa mai lutu sara tiko vakalevu na yabaki ni bula. E vitu na leqa e yaco e gaunisala, e yaco oqo, na draiva yabaki 25 lako sobu, na yabaki ni bula lai yaco sara na 19. Vinaka turaga ni ovisa, au kila ni ena vica na macawa sa oti keirau veitalanoa kei na vakailesilesi mai na matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca, na LTA. Dua na tikina oqo kau kauwai sara kina vakalevu sa i koya na yabaki ni bula e soli kina na laiseni. 16 veimama nomu yabaki, ni o cauravou se goneyalewa, sa vakadonui vei iko na permit. Qai 17 nomu yabaki, sa soli vei iko na laiseni ko vakaraitaka tiko qori. Ke balebale ena loma ni rua tale beka na yabaki me na vakatovolei tiko kina na nona draiva, ke basika tiko na leqa, eda sa rawa ni kaya ni sa koya na veika e virikotori tu ena lawa ni dua e vakalaiseni. Io, sa koya gona qori Nai, daru sa na sega ni rawa ni lai veisautaka ni sa tiki ni lawa. Io, sa na tiko ga noda kauwai, noda veivakananumi tiko. Vaka e toso tiko mai kina oqo na tabana ni Juvenile Bureau, baleta e dua e 16 veimama, e tiko sara ga ena yalava ni neitou veiqaravi na Juvenile Bureau, dua se bera ni yacova na yabaki 18, oya keitou veiqaravi kina. Keitou kauwai tiko ena tikina oqo, kauwai sara tu ga kina na tabacakacaka ni ovisa raraba kei keda na lewe ni vanua raraba, ena vuku ni yabaki ni bula, ni sa tukuna tiko qori. 16 veimama, rawa ni da kaya ni sa na lutu sobu tiko ga mai o ira na vakayaco vakacalaka tiko, ia da yalovinaka mada ga meda na saga, meda na veitauriliga, meda vaqaqacotaka na tikina oqo, me kakua ni yaco na vakacalaka. Baleta na vakacalaka e yaco tiko ga vakalevu. Dua, ena vakauluri sivia mai na totolo yalataki. Sa volai toka me 45, tou qai loboka tale yani me lai yaco tu na 65. E? Eda sa sega ni doka tu na ivakaro era tu i gaunisala. Na ivakaro era tu ya, e sega ni ra tu me ra iukuuku i gaunisala. Era biu tu ya me rawa ni vakasalataki keda na lewe ni vanua, da vakauluri tiko, vakananumi keda, 65 i ke, 45 i ke, lutu sobu vakalailai. Kena ibalebale e dodonu meda na kauwai tiko na veitikina ya baleta e vakasalataki tiko mai ya me maroroi na nomu bula kei ira na pasidia na nodra bula e tiko e ligamu na gauna o vakauluri tiko kina. Vinaka turaga ni ovisa, ni o ni vakamacalataka tiko, au kila ni na gauna oqo sa tekivu me cakacaka vata tiko na tabacakacaka ni ovisa kei iratou na tabana, na matabose ni veilakoyaki e vanua mama. Cava mada ni dua na kena veivakadeitaki me baleta na kauwai e tiko ena vuku ni vakacalaka? Dina taucoko oqori na, e cakacaka veivolekati, e rau levu na vanua e rau cakacaka veicurumaki tiko kina o rau na rua oqo. Na vanua e tiko kina na LTA, e tiko tale ga kina na tabacakacaka ni ovisa. Baleta e inaki levu ga tiko na kena sagai me maroroi na bula e gaunisala. So na vanua ni na raica e dradravaki na LTA, ni na raica rua, tolu na ovisa e toka kina. Na kena veitokonitaki tiko na cakacaka ena kena sagai tiko ga me maroroi tiko na bula, nodra lewe ni vanua kei na dau vakauluri e gaunisala. Vuqa na gauna sa dau ra kudrukudru ira mo so na draiva. Dina. Ie, na veigole kece ga ni sala da yaco kina, tu na LTA, se tabaci lako yani liu, tu tale o ratou na ovisa, cava ratou sa saga? E yalo vinaka sara na wekaqu. E sagai tiko oqori me maroroi na nomu bula. Keitou sega ni vinakata me keitou na biuti iko tu mo lai leqa tu i gaunisala, lai coqa tu ena vuku ni nomu vakauluri vakatotolo, se dua vodo tiko kina, e draiva tiko ena dela ni mateni. Koya e tiko kina na kauwai, baleta e sega ni vinakati me lai leqa e dua na bula. E rawa ni ripea na motoka, e sega ni rawa ni ripea e dua na lewe ni vanua sa kacivi na nona bula. Vinaka turaga ni ovisa, au vakavinavinaka ni kau tiko mai na vakanananu oqo mai vei kemudou ni dou cakacaka veivolekati kei na matabose ni veilakoyaki vanua mamaca ena vuku ni dua na ka na nodra dau vakatakilai kemudou ni dou tu e gaunisala na draiva. E dua na vanua oqo ka e malumalumu tiko kina ni dua e vakauluri totolo tu mai, mai vakamalua na vanua dou tu kina. Ni oti ga ya, tamani cici totolo tale e kauta ni sa vakanadakui kemudou, e? E dua na ka dina oqori, e dua na ka dina. Au vakabauta vei ira na sema tiko mai, na dau vata tiko mai na porokaramu oqo, era na vakadinadinataka na veika ni cavuta tiko oqori. Baleta e sa vaka me wase rua tu na ivakatakilakila, e? Ni qai cici tiko e dua na lori, cici mai e dua, kevaka e sega ni tiko na ovisa, e dua na ivakatakilakila, lala tiko mai muri. Sega ni tiko kina dua na ovisa. Dina. Ia ni tiko na ovisa, e dua tale ga na ivakatakilakila, se tiko na LTA. Au via veivakananumi vei keda na lewe ni vanua na vakauluri tiko. Vakabibi ena gaunisala na Queens Road qo da dau vakauluri kina vakatotolo. Ni o solia tiko dua na ivakatakilakila me vakatotolo e dua, se mo vakasalataki koya ena vuku ni ovisa se na LTA, mo nanuma tiko, o iko sa rawa ni veitokoni tiko na nona lai coqa o koya, se na nona lai vakaleqa e dua tale na bula e liu. Sega ni leqa o koya, lai vakaleqa na bula e dua e maroroi tu na lawa, se dua e taubale tu e gaunisala. Mo nanuma tiko ni rawa ni yaco na ka ya. Dina beka ni nomu itokani vakadraiva, ia mo nanuma e dua na bula ena rawa ni leqa ena ivakasala se na veivakananumi o cakava oqori ena nomu sikinala tiko vaka se na ivakatakilakila. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, vinaka vakalevu na nomuni dau vata tiko mai ena ulutaga bibi oqo, na kena taqomaki na bula ena gauna ni Vakekeli. Ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakamuria. Ka rawa tale ga ni da na qai veitalanoa tiko ena talevoni, dolavi tiko kina na talevoni ena noda gauna oqo, ena kena tasereki tiko yani na veiulutaga ka veiqaravi tiko kina na tabacakacaka ni ovisa. Noda vulagi tiko turaga ni ovisa Jokatama Qio mai na Juvenile Bureau, me vaka ni basika tiko na yabaki ni bula ni vakacalaka era vakayacora tiko eso na vakauluri. Tiko sara ga na loma ni bai ni gone. Juvenile Bureau, kila turaga ni ovisa ni veiqaravi tiko mai na gauna ni sucu ki na yabaki 18 oqo era oka tiko kina o ira na gone. Dina taucoko. Dua se bera ni yacova na yabaki 18, e tiko ena yalava ni veiqaravi ni Juvenile Bureau. Yabaki 17, vula 11, qori e se tiko ena loma ni neitou veiqaravi. Baleta o koya se cavuti vua na vosa yani se gone, se na ka e cavuti toka na ivolanilalawa, child. Keitou veiqaravi ena tikina ya, keitou na kena sagai me maroroi e dua na gone, tokoni ga kina na veika e vosa tiko kina na Juvenile Act, na Child Welfare Decree, mai vakaukauwataka na Constitution ena tabana 41. Caka kece tiko na veika me tokona cake na nona bula e dua na isolisoli. Me rawa ni rawa ka kina na veigauna mai muri, rawata na nona bula, nona cakacaka. Veiqaravi kina na tabana oqo. Dau kauwai tiko ena vuku ni daru lesu mada ga ena vuku ni vakayagataki ni gaunisala. Basika tiko kina e levu na vakacalaka. Dua na ka sa vakayacora na tabacakacaka me rawa ni vukea na yabaki ni bula lailai qoka ni ra sa vakayaco vakacalaka tiko e gaunisala? Vinaka vakalevu na, e dua na ka keitou sa sega ni cegu oca na cakava tiko oqo, na neitou qarava tiko e dua na ka vakatokai tiko na proactive approach, e. Neitou lakova tiko na veisoqosoqo ni tabagone, na soqosoqo lotu, na koronivuli, na veitikotiko, na koro, na kena lako tiko ga na ivunau ni tabacakacaka ni ovisa. Niu tukuna tiko oqo na ivunau ni tabacakacaka ni ovisa, Nai, kei kemuni na wekada ni sema tiko mai, e dua na gauna ni veisureti kina. E sega ni kovuta e dua na tikina ga me na italanoataki ga e dua ga na basulawa, sega, keitou kovuta sara na veiqaravi raraba ni tabacakacaka ni ovisa. Bau kina na kena vakayagataki na gaunisala. Ra vakasalataki na draiva. kauwaitaki tiko na nodra bula na pasidia ko e tiko ena liga i draiva. So e draivataka tiko beka dua na veni, e dabe tiko e loma le 11. Le 11 oqo, na icegu toka e ucudratou e vakatautau na kena maroroi vei koya ko tara tiko na iuli. Baleta ni tiko tale ga na kaukauwa vei ira na pasidia tiko oqo me ra vosa yani vei draiva. Dina. Keitou sega ni vakatotolo, yalovinaka vakamalua ga. Ia sa ni so na draiva qo ra qai dau dabe loma ni lori, sa ra cicivaki keda vaka e daberata tiko na waqavuka. Koya meda na qaqarauni ena vuku ni tikina ya. Kau tukuna tiko, na ka ga keitou sa cakava tiko qo, keitou sa veivakasalataki, keitou veivakasalataki, keitou veivakasalataki. Ena sega vakadua ni cegu oca na nomuni tabacakacaka ni ovisa na veivunauci tiko, baleta na cava? Me maroroi na nomu bula. Au kila ni qai dua na gone e tubu mai me sa rawata na nona laiseni, e tiko o ta kei na e vale, e tiko ira na qase, era rawa ni vakuria na veivakasalataki o ni sa vakaraitaka tiko. E dua na vakasala tiko ga na tabacakacaka ni ovisa. Dina taucoko, qori na vakanuinui levu e tiko na nomuni tabacakacaka ni ovisa. Sa vosa tiko o qasenivuli mai koronivuli, so na gauna o sureti o ovisa, lai vosa tale mai koronivuli, sa rua na domo rogoca ya o gone. Keitou sa tu na vakanuinui ni na yaco yani o koya i vale, na ivakasala qo ena tau tale ga vua mai vale. Na qai rogoca o gone, era veiwatini kece tiko na ivakasala qo. Kena ibalebale eratou donu tiko o ratou qo, o yau meu sa na cakava na ka qo. Me lai yacova na gauna au na qai lai vakalaiseni kina, au meu qarauna tiko. Niu sega wale ga niu maroroya noqu bula, au maroroya tale tiko ga na nodra bula o ira na tiko e gaunisala. Meda na veitaurilogataka na ka qo, kevaka e sega, ena yaco tiko ga na vakacalaka, ena yali dole tiko ga na bula ena noda veigaunisala. Sega ni ca na draiva, sega ni ca na vakau lori, e? Sega ni dua na kena ca. E totoka, e totoka na vakamotoka, e totoka na draiva, eda marautaka kece ya. E rawarawa kina veilakoyaki, totolo veilakoyaki, na mai na dua na vanua ki na dua tale na vanua. Ia na ka bibi tu ga i ke, meda doka, da maroroya na lawa. Kevaka e sega, ena rawa ni kati keda tale na noda sega ni muria tiko na lawa. Vinaka vakalevu sara, au kila ni rauti keda vinaka sara na ivakasala o ni sa vakaraitaka tiko, turaga ni ovisa, ena vuku ni imatai ni ulutaga daru golea. Au kila ni tiko tale e dua na vakanananu se na ulutaga daru na mai wasea tiko ena gauna ni Vakekeli, me rawa ni na vukei ira tiko na wekada mai na raba ilevu ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Dina sara, na, ia au vakabauta e sa na vinaka me daru tara tale ga yani na veitikina tale eso keitou kauwai tiko kina. Dua oqo na ilavo lasutaki. Na ilavo lasutaki keitou veitalanoa tiko kina na macawa vica sa oti, na macawa sa oti. Keitou sa kauwai tiko vakalevu ni sa lai tekivu me laurai sara na ilavo lasutaki oqo vei ira na gonevuli. Sa dina. Kila, eda kurabuitaka, au na gauna mada ga au rogoca kina vaqo, ie. E lai yaco vakacava e ligana dua na gonevuli na ilavo lasutaki? Sa dua sara na gone e lai laurai vua mai koronivuli, qasenivuli, sa tukuni kataki mai, sa lai raica sara na tabacakacaka ni ovisa, sa lai basika sara qo na vanua sega ni dodonu me basika kina. E yalovinaka sara vei keda na ivakabibi tiko qo keda na itubutubu dau ni veisusu. Sa tiko na nomuni tabacakacaka ni ovisa, ratou tiko na tabana ni tukutuku, ratou veivakananumi tiko na tikina qo. Da yalovinaka meda veitalanoa vakalevu kei ira na isolisoli mai vale. E vuqa na gauna sa tiko na cavuka mai vei tubutubu kei rau na gone. Sega ni keitou kaya tiko qo na tabacakacaka ni ovisa me keitou sa vakasalataki keda mo qarava se susuga vakacava na luvemu. Kemuni na kena dau. Keitou veivakananumi ga, baleta e sega soti ni ka marautaki me dua na isolisoli e basika e teveli veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Ni o ni vakamacalataka tiko qori baleta na ilavo, e? Na ilavo lasutaki ni sa vakayagataka e dua na gone, e tarogi lesu na vanua e kau mai kina, ka rawa ni na basika kina, e vei na vanua e raica mai kina na ilavo? Na veivaqaqai ena ologa kece mai na tikina qori. A kauta mai vei? O cei e solia vei iko, lai yaco vei kaya, ni yaco sara vei koya e bulia mai na ilavo ya. Kila dua na ka e tauri tu ga vakamamada na tikina qo, eda sega ni vakasamataka tiko na lewe ni vanua raraba na bibi ni totogi e sa tiko qo ena Crimes Decree. Ena vuku ni ilavo lasutaki. Ni da raica lesu ena Penal Code, o ratou qo, ko e volivolitaka, ko e veisoliaka me rawa ni lewe levu e tu vei ira, vata kei ko e bulia, dua vata ga ni totogi vakararaba, e le cake ni totogi 7 na vula i valeniveivesu. E a ratou na tolu na cala, e tolu tiko na cala duidui ya, vakayagataka, veisoliaka me lewe levu e tu vei koya, vata kei koya e bulia. Ia sa qai mai veisautaka vakadua na Crimes Decree, na kena veivakamatanitutaki ena 2009, 2010. O koya qo, o koya e volivoli kina, mai na 7 na vula ki na yalayala cake ni totogi e yabaki 5 i valeniveivesu. Qo ko e volivoli kina. Volivoli. Taura e dua na 50 na dola lasutaki, lako lai volivolitaka. Ia ko e veisoliaka me rawa ni tolu na gone tu vei iratou na ilavo lasutaki qo, mai na 7 na vula ki na yabaki 7 i valeniveivesu. Sa tosotaki sara. Io tolotolo ko e bulia na ilavo mai na 7 na vula ki na cakacaka mate na yalayala cake ni totogi i valeniveivesu. Sa dina. Vei kemuni na itubutubu dau ni veisusu, sega ni veivakarerei tiko na nomuni tabacakacaka ni ovisa. Keitou lomana na gone ko e tubu cake tiko mai qori na nomuni vale vakaturaga, baleta sa tiko na tatadra e vale o koya me na lai rawa ka mai muri. Meda qaqarauni, de na qai suruta na vusi na tatadra. Dua ga na tiki ni vanua e mai basulawa tu o koya ni tu ena vanua cala, cakava tu na ka cala, ka tiko ena lawa. Vinaka, au kauwai sara tiko ena vuku ni vakanananu e kau tiko mai ena vuku ni ilavo lasutaki. Au kila ni o kemudou dou na dau dikeva na ilavo. Keda mada ga eda dau vinakata ga na ilavo meda taura, meda ciqoma. Ena vuku ni tikina oqori vei ira era vakarorogo tiko mai, era sarava tiko mai na FBC TV ena nodaru veitalanoa oqo, na veika matailalai ka rawa ni tiko ena dua na ilavo ko e kilai kina ni lasutaki. Dua mada ga na ivakatakilakila levu oqo ko na qa vavoka ni dua na itaukei ko toka ya. Koya eda taura ga vaqo, eda biuta cake na cina, sa rawa ni da raica, e? Na vakalevu, ni na qai vakamacalataka vakavinaka sara na ilavo ni kena dau ena dua na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Na kena dau mai tasereki na veiulutaga ka vakeli sara vakavinaka me rawa ni matata vei keda. Sa golevi tiko mai na veika me baleta na vakau lori vei ira na luveda. A salavata tale tiko ga kei na ilavo lasutaki sa tekivu me taurivaki. Daru lesu mada ga na nomuni sa vakamacalataka tiko e dua na ilavo, e. Se o ni dau buli ilavo tale beka ga, ia o ni kila vinaka sara ni o ni cakacakataka tiko na veika me baleta na ilavo, turaga ovisa. Vinaka, vei ira mada na dau volivolitaki se o ira na itaukei ni sitoa, e dua mada na ka qo, ira qo tara na ilavo e veisiga. Meda na nanuma vinaka tiko vei kemuni na sasaga tiko ena vuku ni tikina qo, na cakava tiko na cakacaka butobuto qo. O koya e tara na ilavo e veisiga, ni qai, ke mani bobo tu e tara dua na ilavo lasutaki, e sa rawa ni tekivu me vakila e kea. E duidui mada ga ni o tara. O koya e lasutaki vata kei koya e ka dina. O koya e taukei ni sitoa, da rawa ni da kaya na ilavo dina e sa veiwekani kei na ligana baleta e tara e veisiga. Tara e veisiga. Sa vakayamoca kila o koya. Ko tukuna tiko o koya rawa ni bobo tu e kila. Ena sega ni dro bula vakabalavu o koya e bulia tiko na ilavo lasutaki se o koya e veivolivoli kina. Sa qai tiko na roka. Na so na gauna na roka ena veiduidui toka, rawa ni vakayagataka beka dua na sitoa, sega tiko ni rama vinaka na kena cina. Se na veivoli vakatotolo ra dau saga mera rawai ira na, io, me vodo tu ga na lori, veivoli vaka me sa vakatoso tu ga na lori. Totolo kaya, solia ni ya, taura na ilavo, sa pasi oti, qai raica tu na ilavo lasutaki. Da qaqarauni tale tiko keda na tara tiko na ilavo ena vuku ni veivoli. De da mai vakaleqai tu ni dua na 100 na dola lasutaki e soli vei keda. Da dikeva vinaka, raica na ivakatakilakila, na nona vakatotolo o koya e volivoli, e nona leqa, sega ni nomu. Na nomu leqa mo raica mada vavinaka. Raica vavinaka, ke sa sega ni tiko na vakatakilakila eso, au tukuna tiko e dua na laini koya e davo vakababa toka, sa qai tiko ko na qa vovoka ni dua na itaukei. Ena veika eso. Ia dua na ka, na naba ena tautauvata kece tu ga, na ilavo lasutaki qo ni buli mai dua na binibini ilavo lasutaki, e dua tiko ga na naba, era tautauvata kece tu na kena naba. Baleta era sega ni veiveisau na naba. Naba e dua tiko ga. E rawa ni naba vagataka e dua, e vagataka mai Rakiraki, mai vagataka i Suva, vagataka mai Nadi. Ia, tautauvata. Tautauvata kece tu ga. Baleta e dua tiko ga na buli ilavo lasutaki e caka mai, a vagataki tu ga kina e dua ga na naba. Koya na veika eso e rawa ni ra yadrayadravaki kina o ira na noda dau volivolitaki, taukei ni bisinisi, kei ira na dau tara na ilavo qo me ra yadrayadravaki kina, nodra saga tiko me ra maroroi ira mai na nodra rawai ena so na inaki ca ni so na lewe ni vanua ra bulia tiko na ilavo lasutaki. Au na via vakila sara vakatitobu na veika me baleta na ilavo lasutaki. Sa i koya na nomudou sa ciqoma na ilavo lasutaki, sa lako na kena veivaqaqai. Sa bau so era laurai ni tiko vei ira na misini sa ra totogitaki ena vuku ni veika e qaravi tiko vaqo? Sa yaco, sa yaco. Na, e dua na ka mada ga eda na, me matata tiko vei keda. O Viti sa toso sara na veivakatorocaketaki, ni toso na veivakatorocaketaki, toso na veiveisau, yaco vata mai na veimisini vovou. Qo na so na lei, na ka sa caka tu qo, na misini sa tu qo, na photocopy machines, na ka kece. Sa rawa ni ra cakava na ka qo. Na ka ga sa ra cakava o ira, sa ra qai vakamaqosataka ga na kena caka na pepa, vuki na yasana ruarua me veidonui. Ko tukuna tiko na misini sara tu qo na noda vanua, me ra mai qarava eso na cakacaka e dodonu me ra cakava. Eso sa mai vagataka na misini torocake qo me sa ra mai buli ilavo lasutaki kina. E sega ni so tale na misini vovou era bulia, ni sa rawarawa wale tu ga, baleta sa tu qo na veimisini lelevu eso. Da vakayagataka tu na noda veivoli volavola qo. Na veimisini qo eso tale ga sa ra mai vakayagataka me gaunisala me ra cakava kina na cakacaka butobuto qo. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni ulutaga oqo. Ka rawa ni daru veivakayadrati tale tu ga na gauna oqo, ni da qai volivoli sa dodonu tale ga me da sa tekivu dikeva mada na noda ilavo ni tiko kina na veivakatakilakila. Koya ilavo dina e dodonu me vakayagataki. Dina taucoko. Vei kemuni na radini vale, dau volivoli, ni qaqarauni ena vuku ni tikina oqo. So na gauna soli mai vei iko na veisau, raica vakavinaka nomu veisau. Me kakua ni yaco i vale e dua tale na veivala, baleta sa lailai tu mai na 50 na dola ni lavo kauta lesu tiko, ni a dodonu me a 100 beka na dola kauta lesu yani, sa kauta tiko ga ni 50 na dola, baleta e dua vei rau na 50 ya e lavo lasutaki tiko. Da yadra vakavinaka, da qaqarauni tiko, baleta eso na gauna eso sara na vanua o sega ni namaka mo vakacalai kina, o na rawa ni vakacalai kina, rawai mai vei ira na cakava tu na cakacaka butobuto vaqo. Da qaqarauni ga meda yadrayadra vakavinaka. Au dau tukuna tiko vei keda lewe ni vanua raraba, sega ni rawa ni da lewa na nona qavokavoka e dua na daubasulawa. Ia da vakavinavinaka ni o keda rawa ni da taqomaki keda mai vei ira. Noda sogota na veikatubaleka lelevu, katubaleka lalai, me rawa ni cakacaka mai kina o koya e via cakava tiko na cakacaka butobuto oqo. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada o ni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, ena FBC TV. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka o ni gadreva mo ni na vakatataro tiko mai vei turaga na Ovisa Jokatama Qio, ka noda vulagi tiko ena vuku ni ulutaga e rua sa vakamacala tiko yani kina ena vuku ni veilakoyaki na yabaki ni bula, gone duadua ka ra sa tekivu me ra vakayaco ka tale tiko ga ena vuku ni vakacalaka e gaunisala. Kena ikarua sa i koya na ilavo lasutaki me vaka eratou dau vaqaqa ena gauna oqo. Kila ni tiko tale ga na veitikina lalai tale eso ka dou semati tiko kina ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa mai na rua, sa vakeli oti na kena itukutuku ena noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu, na vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka tiko vei kemuni na duavata tiko mai ni na rawa ni da na maroroi tiko na veitukutuku eso da sa mai veitalanoataka oti kina. Vakabibi na itukutuku na gadreva mo wasea qo vei keda ni vula tiko qo o June. Qo e dua na vula dau cakacaka veivolekati kina na tabacakacaka ni vuli kei na nomuni tabacakacaka ni ovisa, na noda veikoronivuli, na kena kau wavoki na ivunau ni waigaga ni veivakamatenitaki. Au sa kauwai sara vakalevu. Dua na ka na nodratou cakacaka toka na Operation Cavuraka ena gauna oqo, me vaka ni o kauta cake tiko mai qori na ulutaga me baleta na waigaga. E sa da kurabui. Vinaka vakalevu, dina sara. Qo e dua na gauna e dau toso cake sara ga kina na neitou curuma na veikoronivuli. Curuma na veikoronivuli, na vei Sunday school, noda veivalenilotu, soqosoqo ni tabagone, na kena sagai tiko me da vakararamataki ena vuku ni tikina oqo. Wiliwili ni tabacakacaka ni ovisa, keitou lailai sara me vakatauvatani na veimatavuvale eso ena noda veiyasai Viti. Na sega ni rawa ni dua na ovisa e yadrava dua na vale, sega. Sega ni keitou na yacova ya. Ia na ka ga bibi tu eke, na veimatavuvale me vukea na tabacakacaka ni ovisa, kena maroroi na nomuni dui tikotiko. Keitou sega ni tukuna tiko ni keitou datuva neitou itavi. Keitou rawa ni qarava na neitou itavi, keitou gadreva nomuni veivuke me tou na cakacaka vata. Na vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki, na macawa oqo keitou curuma tiko na veikoronivuli. E yaco na yasayasa vaka-Ra, na veivanua kece sara, na veiyanuyanu, ra sureti na veituraga ni ovisa. O ira na veiliutaki ena veitabana me ra gole, ra lai vosa ena vuku tu ga ni ulutaga oqo, ena kena kauwaitaki tiko na bula. E sagai tiko me qai tubu cake mai dua na gone ena koronivuli tiko kina, kalasi 2, kalasi 3, kalasi 6, kalasi 7. Me sa tubu cake mai o koya, me sa dua na gone e maroroya na nona bula, nona bula mai na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, kila dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, bula vinaka mataqali. Ni bula saka, ni bula saka. Na turaga vulagi dokai na mataqali tale ga. Qo baleta tiko na vakacalaka e gaunisala. Da vakavinavinaka vakalevu na veimataqali vakasala sa da vakasalataki tiko kina mai na veitabana kece ga, na tabacakacaka vakaovisa. Vakakina na tabacakacaka ni veilakoyaki na LTA. Na lako mai na retio, na veisiteseni kece, vakakina na TV. Ia da vakavinavinaka vakalevu ni sa lako tiko mai na veivakasala. Era rogoca tiko ga ko ira na retio mada, ra vakarorogo retio. Vakakina na TV, ira na sara TV ra tiko i vale. Ia sa ra rogoca tiko ira na dau taubale e gaunisala, ra rogoca tiko na gone. Ia ko ira vakasalataki tiko me baleta na vakacalaka, era sega ni ra rogoca. Ira na draiva ni minibus, ira na draiva ni bus, na draiva ni veimotoka lalai. Au nanuma kina, na rawa ni yaga na ivakasala, kevaka e soli tiko mai na ivakasala, qai rogoca o koya e vakasalataki. Na qai veibalebale ni soli tiko na ivakasala. Au nanuma gona kina kevaka e sega ni macala e tiko na lawa me baleta na ivakatagi se sega. De na vinaka cake. Baleta ira na draiva sa na lako mai mataka, ra sa lako tu draiva me yacova tale na bogi, era sega ni rogoca rawa na ivakasala e lako tiko na veitabana eda vakasalataki tiko kina. Ke rawa ni vakuai na ivakatagi rogo lelevu era dau lako tu mai na minibus, na bus, vakakina na veimotoka na taxi. Me koya, me ra vakacabora na retio, me rawa kina ni ra rogoca tiko na ivakasala na, ke ra sa calata mai vale, era rogoca tiko na veigauna era draivataka tiko na nodra motoka se minibus, na bus, na veigauna era draiva tiko kina na veisiga mai na mataka me yacova na yakavi, era rawa ni ra rogoca kina na ivakasala. Vinaka vakalevu. Io. Vinaka vakalevu sara vua na wekada ena vuku ni kauwai kei na vakatataro tiko mai ya. Ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Au vakavinavinaka tiko vua na taro sa yaco tiko mai ya se na kauwai ena vuku ni vakatagi e dau rogoci kei na kena dau ciqomi tiko na veiulutaga vaka oqo. Turaga ni ovisa, ena vu ni kauwai e gole tiko mai ya, ka dina taucoko ya. Vinaka, vinaka. Kau kila ni sa dua tale tu beka ga na tiki ni lawa se cava rawa ni o ni na vakamatatataka mada kina na vakanananu ya. Vinaka vakalevu, au vakavinavinaka vua na wekada na vu ni tikina e kauta cake tiko mai ya. E vakavure vakasama, vaka au sa kaya tiko na ka oqo meda na veisoli vitala vakasama kina, da veitalanoataka, e. Au sa na wasea vakarua, dua me baleta tiko na ivakatagi, au mada au na vakaraitaka vakadodonu. Niu vodo e dua na motoka e cacabolobolo tu kina ivakatagi, sa lai nunu na daligaqu. Na imatai ni ka au cakava, noqu dabe ga au sa tarai draiva sara, vakabibi ke dua na taxi, e. Motoka ni au sa pasidia, au sa tukuna sara kerekere. Rawa ni biu mada ga ira na ivakatagi se boko, sogo sara mada ga. Baleta na gauna ya au sauma kina na motoka, au lewa na motoka na gauna ya, na nona cici mai na A ki na B, e. Koya vei keda na voda na lori au sa pasidia vaqo. Na kaukauwa e tiko vei keda, rawa ni da tukuna vei draiva me vakalailaitaka, kevaka sega ni taleitaka na ivakatagi vaya. Kena ikarua, vei ira sega ni rogoca tiko na ivakasala, e dua na vakasama sa lai vakavurea tale tiko mai na wekaqu turaga mataqali qiri tiko mai ya. Oqo e dua na vanua keitou se sega ni nanuma toka na neitou saga me keitou lai veitalanoa kei ira na dau vakau lori tiko oqo, rawa ni, au vakabauta na neitou ivunau sa rawa ni yaco vei ira. Sa keitou curuma na veikoronivuli, keitou vosa na veitabana eso. Sa rawa ni dua na gauna keitou sa rawa ni veitalanoa oqo kei iratou na neitou veiqaravi toka e Totogo ena tabana ni community policing. Sa rawa ni dua tale na neitou dabe ena ikelekele ni minibus e toka qori. Dua na ka era galala ga kina, dua na ivakasala e gole vei ira. Au vakavinavinaka mataqali, vinaka vakalevu mataqali ni sa mai vakavurea tale oqo e dua na vakasama vei keitou na tamata ni ovisa, me keitou vakatetea tale na ivunau me sa yaco tale ga ni vei iratou na draiva minibus. Vinaka vakalevu sara. Na gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. E bula vinaka, bula. Dou vakamacalataka tu mada qo, dou kaya tu na dua na veivakararamataki qori. Io, ko na veimacala, ko na vakamacalataki oti ga. Dua na butobuto oti tiko. Kemudou sega ni cakava tiko. Kena ikarua, dou vesuka, kauta na tamata, o liga dou ni moku tiko kea. Na vakabutobuto. Dou tukuna tiko na rarama. Vinaka vakalevu na kauwai e yaco tiko mai ya, turaga ni ovisa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na, au vakabauta ni da vosa tiko qo ena noda galala kei na noda donu. Vakavinavinaka vakalevu na wekada ya, ia sa qarava tiko na tabacakacaka ni ovisa na veika eso ena nona sasaga tiko ena vuku ni tikina e vosa tiko mai kina. Sa tiko e dua na tabana qarava tabakidolu loma ni tabacakacaka ni ovisa, ka wanonova na ovisa me vakavinakataka tiko na nona veiqaravi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Kere veivosoti ke so na vanua e cavalea tiko kina na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Kere veivosoti vua na wekada. Ia, e wanonova tale ga na tikina qori na tabacakacaka ni ovisa, na kena bibi e duri e dua na tabana e loma ni tabacakacaka me wanonova tale na ovisa. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni kauwai tiko mai na wekada. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tu na vakatataro ena vuku ni ulutaga sa golevi qo, se na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, na veikauwaitaki, se na kena kauwaitaki tiko mai na veiqaravi, sa rawa, sa dola tiko kina na talevoni ena nomuni rawa ni vakadewataka tiko mai na itukutuku ka gadrevi tale ga me vakamatatataki tiko yani vei kemuni na veiqaravi raraba ni tabacakacaka. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, ni bula marau ni walesi. Ni bula vinaka. Au qiri tiko yani qo i Nadroga i Nayawa, e. Au kauwai sara tiko na nodratou mataqali draiva na minibus drivers, e. Macawa sa oti au gole tiko i Lautoka. Au vodo tiko dua na taxi ga qo i Sigatoka. Keitou cici tiko i Daunimaka Stretch, o koya lako i Nabou me gole yani vaka i Nadi. Keitou, na draiva, na taxi driver, koya tukuna tiko vei au, e cici tiko o koya, e muria tiko na lawa ni gaunisala me kua ni sivia na 80. Ia ni keitou lako tiko ya i Manama Night, e rua na minibus, iTaukei, ratou veicicivi yani, ke ratou siviti keitou. Ratou sa lako ga ya, ratou lako ni vakaliliu, eratou na, cava qo, na highway patrol se cava qo. LTA, eratou tiko mai liu na basi gaunisala koya lako i Momi. E dua tale minibus o koya lako mai Nadi me lako i Suva. O raica ratou qai veisignaltaki ena cina, e. Sega ni bera sara ya, ratou na minibus ratou lako mai Suva, ratou lako vakamalua sara. Koya na mataqali leqa ya, ko ratou vavu era basu lako tiko ya. Ko na waqa cina tiko vei ira na overspeed tiko mai, e. O kerei turaga na ovisa, kerei lori mada na tikina ya, ira na dau vakawaqa cina vaya me rawa ni dua na kedra itotogi se dua na ka ra vesu kina. Vinaka vakalevu, qo ga na, vinaka vakalevu naita, vinaka vakalevu. Turaga ni ovisa. Vinaka vakalevu turaga naita, au vakavinavinaka tiko vakalevu nomuni kauwai. E dua mada ga na ka rawa ni da cakava na pasidia, ni da raica e dua na dua e vakau lori tiko e dua na totolo, sa da kila ni sa sivia na iyalayala. Gaunisala totolo duadua rawa ni cakava, taura ga na nona talevoni veikauyaki, qiria na 917 se 919, tukuna na vanua sa yala, kaya mada se au sa pasi qo i Pacific Harbour. Sa pasitaki au qo dua na van, cici tiko o koya, keitou cici tiko qo ena 75, o koya sa rai tara sara tiko beka na 90. Tukunikataka mai, o ratou na qai tara na siteseni voleka duadua ena pasi mai kina o koya, me ratou rawa ni tarovi koya kina. Me ratou qai cakava na veika e dodonu me caka ena vuku ni kena sagai me taqomaki tiko na bula ni vanua raraba. Ni tukuna tale mada na naba ni talevoni. 917 kei na 919. 917919. Sa sega ni saumi, sega ni saumi. Taura ga na nomu telefoni. Ke o besetaka mada ga me dua e kila, rawa ni o text mada ga kina. Text ena 919. Tukuna yani kina na vanua sa yaco kina, o yaco toka kina, a cava e siviti iko, naba ni lori, draiva tiko, na van, ke mani o kila na van, roka cava, biuta sara. Na veitukutuku eso. Ena sega ni tukuni na yacamu, sega ni lai tukuni o cei o iko, se o lako mai vei. Keitou na veikila ga na tikina ya, sa qai cakacaka na tabacakacaka ni ovisa, baleta ratou na ciqoma na qiri ya. Ke siteseni mai, ke voleka mai Navua, ratou na tara na siteseni mai Navua, se tarai o Lami, ke cici tiko mai vaqo, se tarai e dua e duri tiko e gaunisala me yadrava na tikina ya. Vaevei na kauwai e tiko, se i koya na nodra dau veisinalataki o ira na lori era cici tu, e? Sa rawa tale ga me tauri na nodra naba na sikinala? Au vakauaia tiko, e tu na noda galala kei na noda dodonu lewe ni vanua raraba, na veika eda via vakaraitaka na tabacakacaka ni ovisa. Au sa tukuna tiko na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa e gadreva na lewe ni vanua me rau na veitauriliga vata. Au na vosa mada ga vei ira na veisinalataki tiko, au sa tukuna oti mai cake, au na tukuna tale. Me da qarauna tiko na noda veisinalataki, da sa lai tokoni draiva kina me na lai kauta dua na bula na nona cici tiko e gaunisala. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, ni bula vinaka. Gauna ni Vakekeli, sa dola tiko na talevoni na 3220901 kei na 900773290. Ena vuku tiko ga ni veitalanoa oqo na kena vakeli tiko ga na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa ena vica na ulutaga leka ka wasei tiko ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Rawa ni o ni sema tu mai kina na wekada. Turaga ni ovisa, kila ni toso tiko na gauna, na ciqomi sara tale tiko ga na qiri, ka tiko na veitikina lalai sa daru goleva tiko mai ena vuku ni nodra vakatataro mai na wekada, da vakavinavinaka ni mai vakararamataki keda sara tale ga, kemudou dou sa rawa tale ga ni cavuikalawa kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na ka dina tu qori. E levu na ka ra dau tukuna cake mai na lewe ni vanua e vukea na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Ia, au lesuva mada ga vakatotolo na veika daru veitalanoataka toka baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. Ni tou sa na curuma tiko qo, tekivu nikua curu tiko na veikoronivuli ena veiyasai Viti, koronivuli era tiko na taudaku ni koro ni cakacaka. Na nomuni tabacakacaka ni ovisa na kena sagai tiko ga me ra vunauci, ra vakasalataki ena vuku ni Drugs Week, ratou vakarautaka tiko na tabacakacaka ni vuli. Vei keda na itubutubu dau ni veisusu da tiko mai, da tiko qo, da sema tiko mai. Au vakabauta qo e dua na tikina rawa ni da ciqociqo kina, me rawa ni vakamau vinaka kina itukutuku. Sa vakasala o qasenivuli, vakasala o ovisa. E yaco yani vale, na ivakasala vata ga qo e ciqoma o koya mai vale vei rau o nau vata kei ratu. Dua na tikina qo, keitou sega ni kaya ni sa vakayagataka tiko nomu gone na waigaga ni veivakamatenitaki. Ko tukuni tiko qo na zero glue, na marijuana, kei na veika butobuto tale eso, era lewe ni vakaleqa tiko na bula. Dua na ka me tukuni deivaki tiko vei ira na gone, na waigaga ni veivakamatenitaki e rawa ni lai vakaleqa na bula. Vica na ka keitou dau vunauca tiko na veikoronivuli, rawa ni da ciqociqo kina itubutubu dau ni veisusu. Dua, na leqa e rawa ni kauta mai na waigaga ni veivakamatenitaki. Na turaga ni ovisa, daru na qai lesuva tale, mo na qai vakamatatataka sara qori ni cava tiko na noda gauna ni Vakekeli. Ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli, ena icavacava ni gauna oqo, ka sa keirau na mai cava tiko ena vuku ni waigaga, sa saravi, dua na ka na saravi toka ni waigaga era cavuraki. Dina sara. Mai na tabana sa qarava toka ena gauna oqo na Operation Cavuraki se Cavuraka. Vaka kina na vula o June, na ika26 ni siga kevaka e donu noqu vakanananu. Donu. Oya na gauna e dau vakananumi kina na waigaga. Dina sara. Ka sa dau duavata tiko yani kina me vaka na kena ivakamacala. Ni semata mada ga ena vuku ni veivakadeitaki ena vula oqo. Vinaka vakalevu. Kemuni na itubutubu, dau ni veisusu, ra na duavata tale tiko mai o ira na luveda. Dua na ivunau levu e kau tiko na noda veikoronivuli ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Keitou dau kauwai na leqa e kauta mai na nona bula e dua na isolisoli. Dua, ni dua na gone sa vakatara me vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Dua na kauwai e tiko qo ena Juvenile Bureau na ka dau vakatokai tiko na truancy. Na gone qo e sa guilecava o koya me lakova na lai vuli. Sa tekivu me vakalutu vuli. Ni o koya e qai tu vaqo i vale ni absent tu, e sa nanuma o koya sa present tu ena loma ni nona absent. Baleta na cava? Ni vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, sa tekivu vakatanitaka tiko na vakatulewa. Sa doudou na gone qo me kua ni lai vuli. Sa lailai na nona rerevaka o koya ni vakalutu vuli. Me sa sega ni dua na ka, sa sega ni dua na ka vei koya. Na vakalutu vuli sa va ga na tucake, toro na ivava, dara na yavana. Sa va tu ya, sa sega ni dua na ka me rerevaka tale. Me vaka da dau kila ni dua na gone qai calata e dua na siga ni vuli. Sa na sega ni tiko dei. Calata e levu na ka, calata na veitarogi, calata qo, calata ya. Dua na ka ya sa na tekivu vakayacora na luvemu, sa na tekivu vakalutu vuli o koya. Ke baleta ke dua na gone e tiko i vale, Sa tekivu me vakalutu vuli, sogo tiko e tu ga na nona rumu, sega ni via veimaliwai vakalevu. Sa dodonu me vei keda na itubutubu dau veisusu, sa waqa na cina damudamu. Dodonu me sa da tekivu semati keda yani. Baleta e vaka e sega, sa tekivu sara ga i kea me sa na musumusu o gone, dua na ka e vakatokai tiko vei ira na kenadaku na disconnection mai vale. Sa tekivu vakayawaki koya o koya mai vei iratou na lewe ni matavuvale. Dua na vuli keitou a tiko kina, vakamacala tiko kina dua na kenadau na vuku ni tikina oqo. Ia oqo e dua na ka dau yaco vakalevu vei keda. Au sa dau rogoca vakavuqa me dua na gone e cakava dua na ka ca e dua na loma ni vale, sa rau qai dau vaka tale oqo na itubutubu, o Nau vata kei Ratu. Gone oqo me kau mada vei Buna me lai vosa kina. Se gone oqo me kau mada vei Nei me lai vosa kina. Ni vosota na itubutubu dau veisusu. E sega ni luvei Nei, e sega ni luvei Bubu, oqori na luveda. Kena ibalebale sa sega ni vosa rawa vua na dua na gone na nona itubutubu turaga kei na marama. Me na qai lai rogoci. O cei tale me qai doudou me vosa vua na gone oqo? Se me tukuni me kau mada vei talatala, se kau mada vei ko oqo. E yalovinaka sara. Ni yalovinaka oqo na veivakasalataki, na veinanumi ni tabacakacaka ni ovisa, na kena kauwai tiko na nodra bula na noda isolisoli. Me kakua ni dua na gauna me yaco na cavuka mai vale. Me doudou o tama na vosa sobu vei luvena, o gone me tu vakarau me ciqoma na ivakasala mai vale, baleta e makaresese tiko na gaunisala ni nodrau veitalanoa. Vinaka vakalevu, turaga ni ovisa, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Sega, se yali tale na wekada oya, mai semati tale tiko ena vuku ni vakanananu, dua na itukutuku dina oqori. Dina sara. Au nuitaka vei kemuni na itubutubu ena tauri ena gaunisala ni noda yadrava ka veivakauqeti sara tale tu ga na gauna oqo, e. Dina sara. Levu vei keda ni qai dau raici ni veisau na bula ni gone, e vaka e sega sara ga ni dua na ka e vaka ga gone ya, e nona bula a vaka tu ga mai ya. Qori sara ga. E levu na gauna e dau kila levu ni lako, ni yaco na veisau. E so na gone, e gone veimaliwai vale tu ga na gauna sa tekivu cavuka kina o koya, sa bula vata kei koya. E levu ga na gauna sa via tu na rumu, sega ni vinakata na veitalanoa, e dua na veisau. E yalovinaka vei rau na itubutubu dau ni veisusu, gauna oqo mo drau voleka kina vei nomudrau gone, drau veitalanoa, cava e leqa, dua na ka e leqa tiko, dua na ka o sega ni taleitaka. Na ka oqo ena sega ni yaco kevaka e levu na gauna e caka tiko kina na veitalanoa i vale. Kevaka e sega ni caka vakalevu na veitalanoa, sa na vakarawarawataka tiko na nodra draki ni bula na gone, me sa lai muri ena gaunisala oqo. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, vakarau cava tiko na noda gauna, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka, Dualis. Ni bula vinaka. Bula tale tu ga vei turaga ni ovisa. Ni bula saka, ni bula saka. Io, tu ga e dua na kauwai, na vuku ni leqa vakacalaka e gaunisala, e. Da raica tiko mada on record. E lailai na iwiliwili ni noda lewe ni vanua era mate ena buca ni valu. Ka lewe levu na wekada era bale mate tiko ena noda veitolo ni gaunisala. Sa tiko kina na ririko kei na kauwai. Ena vuku ni kena ra kau tani tiko vakayauyau na bula ena noda veigaunisala. Au tiko ga na vakatataro vei kemudou na tabana ni ovisa kei na tabana ni veilakoyaki ena vanua mamaca. Se sa vakacava tu na nomudou yadravaki ena vuku ni tikina oqo ni na bale mate i gaunisala sa vaka tu ga me sa ka ni veimacawa, sa sega ni ka ni. Vinaka vakalevu, au kila ni sa oni na ciqoma toka na itukutuku ya. Vinaka vakalevu, au sa tautauri rawa na wekada. Isa, vinaka vakalevu, da vakavinavinaka ni na vuku ni tikina kau cake tiko mai ya. Au sa tukuna tiko, sa ratou tiko na tabana ni veilakoyaki, ratou na LTA, tiko tale ga na tabana e qarava na veilakoyaki gaunisala ena nomuni tabacakacaka ni ovisa. Sa ratou yadrava noda veigaunisala, sa ratou, sa lai yaco sara oqo na veituberi sa lai sagai me vakararamataki na lewe ni vanua na vakayagataki mada ga ni tatakoso. Na noda vakayagataka ni sa lai yaco sara kea na neitou veituberi tabacakacaka ni ovisa. Ni dau raica so na gauna ratou sa duri eso na itatakoso, so na ovisa. Sa waqa mada na cina drokadroka, sa qai duri tale e dua i loma me veitarovi se solia na sikinala me takoso. Baleta sa sega tu ni dokai o koya ena cina drokadroka, koya e solia tiko mai na io kei na sega ni takoso, kei na sega ni takoso. Sa keitou veivakasalataki tiko, sa keitou na sega ni ceguoca na veivakasalataki. Au vakabauta ni na vakaiyalayala ga na ka ena rawa ni caka, na veika kece sa tiko ena ligadra na kauta tiko na lori e gaunisala. Vaka tale ga kina o ira na wekada ra taubale na veigaunisala, na isulu era tokara, mera na qarauna na veitikina oqo. Na gaunisala meda na doka, da rerevaka, baleta e rawa ni yaco kina na vakacalaka. E sega ni vanua lai caka tu kina na lulu kei na veikidavaki e dua na lomadonu ni gaunisala. Ke drau vinakata me drau veivakamarautaki, me sa tu mada ga e dua e dua na tai, cici sa na dua drau lai veivakamarautaki kina. Oqo e so sara ga na vanua ni tatakoso, mai dua na veimokomoko, veivakabulataki, tarogi tu o nei momo ena lomadonu ni tatakoso. Meda qaqarauni ena vuku ni tikina oqo, da yadravaka, baleta e tiko kece noda itavi ena vuku ni tikina oqo. Sega ni kaya tiko oqo me da tu vua nomuni tabacakacaka ni ovisa. Keitou sa cakava tiko. Keitou duri ena veitolo ni sala, keitou curuma na veitikotiko, keitou veitalanoa kei ira na draiva, keitou cakacaka veivolekati kei iratou na LTA. Ia e gadreva tiko na nomuni tabacakacaka ni ovisa, e vakamamasu tiko Vei kemuni na dau vakauluri, vei kemuni na lewe ni vanua raraba vakayagataka na noda gaunisala. Da yalovinaka sara, da doka na gaunisala kei na kena lawa. Vinaka vakalevu sara, ena kena vakarau cava tiko ga na gauna ni Vakekeli, ena noda gauna vakarautaki oqo, ni tiko na naba ni talevoni vei ira era duavata tiko mai na noda gauna oqo, ni ra na qai vakatataro yani vei kemudou ena vuku ni veitikina raraba se na ulutaga ka mai vakeli tiko me rawa ni da yadrava ka veivakauqeti sara tale tiko ga vei keda, vei ira na duavata tiko mai ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu Nai, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, 9905724, 9905724, se na 3312098, naba ni talevoni e rawa ni veitaratara kina, se rawa ni veitaratara tale ga ena 9905743. Ena naba ni talevoni eso rawa ni sema yani kina, ke o ni gadreva na itukutuku oqo me kau vakavoleka sara ena nomuni dui tikotiko. Na koro, se na itikotiko vagalala, se vei na koronivuli beka. E rawa mada ga ni keitou lai vakaitavi ena loma ni dua na lotu, na nomuni soqosoqo lotu, na Sunday school, soqosoqo ni tabagone. Sa tu vakarau me keimami na gole yani kina, kau yani na itukutuku oqo, me rawa ni sa da lai veivuketaka na veitaurilogataka na icakacaka oqo, na cakacaka oqo, me rawa ni ra kila o ira ra gone sara, me rawa ni ra qai tubu cake mai, sa ra gone dau maroroya na lawa. Ni o ni na qai vosa tiko ena vuku ni tabacakacaka ni ovisa, sa o ni vosa raraba ena veitabana kece. Vinaka vakalevu, donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu turaga ni ovisa Jokatama Qio ena nomuni vulagi ka o ni vagalalataki kemuni ena yakavi edaidai ni mai duavata ena gauna ni Vakekeli. Ka vakavinavinakataki vakalevu ena veiulutaga vei kemuni o ni vakaitavi tiko mai ena qiri, me vaka sa vakaraitaka tiko na naba ni talevoni rawa ni o ni na qai veitomani tiko yani kina ena kena vakadewataki tiko na itukutuku se o ni na via veivuke ena vuku ni veika e veiqaravi kina na tabacakacaka ni ovisa. Sa na cava na noda gauna ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.